Is cailín óg í Treasa Ní Chatháin atá ag baint tairbhe as an atógáil atá ag dul ar aghaidh ina ceantar dúchais féin. É seo Jimmy Joe, tá sé 10 bliana d'aois agus tá sé dubh agus bán. Is maith leis a bheith ag pósáil fá choinne an camera cuid is mó den am. Tá muid ag dul go dtí an picnic sa chúl i Droim Each. Ag tús na nóchaidí, bhí Carn Tóchair i ndeisceart Chontae Dhoire cráite ag caillteanas daonra, caillteanas cultúrtha agus caillteanas éiceolaíochta. Chinn muintir na háite nach mór an phobal a athneartú agus oidhreacht Ghaelach Shliocht Néill a thabhairt ar ais. Shocraigh muid go gcuirfeadh muid tús le coiste forbartha leis a bheith ag forbairt áiseanna sóisialta agus forbairt eacnamaíochta a chur chun tosaigh agus forbairt timpeallachta leis an cheantar a athbheochan agus an Ghaeilge a bheith i gcroí-lár an athbheochan sin. Rinneadh cinneadh naíscoil a bhunú in Ós 2, lean Gaelscoil in Ós 3, agus tá cinneadh faoi Ghaelcholáiste nua-bhunaithe le teacht ón Roinn Oideachais ag tús an fhómhair. Tá beagnach 130 páiste anois ag dul dá gcuid oideachais as Gaeilge sa Charn. Shíl muid gur sin an dóigh is fearr le Gaeilge a chur ar ais i mbéal an phobail, Gaeloideachas a bheith againn. Tá muid ag iarraidh spreagadh na teaghlaigh leis a bheith ag caint i nGaeilge sa bhaile agus pacáiste difriúil fá choinne na teaghlaigh le bhfuil Gaeilge measartha maith acu agus chur pacáiste eile fá choinne teaghlaigh ina bhfuil duine nó beirt de na tuismitheoirí líofa ins an Ghaeilge. Tá Gaeilge cheana féin ag na páistí agus níl siad b'fhéidir cleachtaithe le Mammies, Daddies istigh ag labhairt Gaeilge leo agus na tuismitheoirí ina bhfuil páistí acu ar an naíscoil, bhuel, Mhínigh siad domh chomh sásta atá na páistí beaga, tá a gcuid aghaidheanna go díreach ag lasadh suas le áthas nuair a chluineann siad Mamaí ag rá rudaí beaga leo i nGaeilge. Seo scéim le tabhairt le fios do pháistí gur teanga beo é, go bhfuil sé le cloistin achan áit, fiú ins an teach, achan duine. É go díreach é a dhéanamh normálta daofa. An imeacht seo ar siúl anseo inniu. Is mar chuid den Phicnic Náisiúnta atá á reáchtáil ag Comhluadar. Is deis iontach é do na teaghlaigh atá ag tógáil clainne le Gaeilge agus na teaghlaigh eile a bhfuil na tuismitheoirí ag foghlaim na Gaeilge agus agus ar ndóigh do na páistí like teacht le chéile agus you know saol sóisialta a bheith acu tríd an teanga. Tá sé cosúil le liathróid sneachta ar dhóigh. Tá sé ag borradh just de réir a chéile agus tá an oiread sin stuff ag tarlú sa cheantar. Tar éis cúpla bliana, d'eascair tionscadail timpeallachta, eacnamaíochta agus fostaíochta. Tá comhlachtaí féinbhunaithe ag feidhmiú go dátheangach sa cheantar, agus a gcoill féin anois ceannaithe ag an phobal. Bíonn daoine cineál buartha agus bíonn siad ag smaoineamh you know nach féidir leo sin a dhéanamh. Caithfidh tú tús a chur áit éigin agus you know agus is féidir leat you know mar deireann Barack Obama is féidir linn you know. Má dhéanann muid an oiread sin dul chun cinn ar an 20 bliain atá romhainn agus a bhí déanta le 20 bliain a chuaigh thart, beidh rudaí ag dul go fíor fíor mhaith, caithfidh mé a rá.